ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਰਾਜੇ ਲਿਸਨਿੰਗ ਦੀ ਸਮਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਲਿਸਨਿੰਗ ਦੀ ਸਮਰੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਪੀ ਤੇ ਨੋਟ ਕਰਨੀ ਆ, ਕੀਵਰਡਸ ਮੇਨਲੀ ਪੁਆਇੰਟ, ਦੈਨ ਇਹਦੇ ਰਾਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ 8 ਮਿੰਟਸ ਮਿਲਦੇ ਆ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਦੈਨ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਰਾਜੇ, ਦੈਨ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰਨੀ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਕਾਪੀ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜੇ ਸੈਂਡ ਕਰਨਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਨਸ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫਰਸਟਲੀ ਦਾ ਲੈਕਚਰ ਵਾਜ਼ ਅਬਾਊਟ, ਲੈਕਚਰ ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਸੀ ਇਹ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਦ ਸਪੀਕਰ ਐਲੈਬੋਰੇਟ ਔਨ, ਸਪੀਕਰ ਨੇ ਕੀ ਕੁਝ ਐਲੈਬੋਰੇਟ ਕੀਤਾ। ਇਹਦੀ ਵਰਡ ਲਿਮਿਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰਾਜੇ 20 to 30 ਵਰਡਸ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਰਡਸ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣੇ, ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਸਿੰਪਲ ਲਿਖਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀਵਰਡ ਸਮਝ ਆਉਂਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹ ਲਿਖਣੇ। ਹਾਂਜੀ, ਸੈਕਿੰਡ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਮੈਮ ਤੁਸੀਂ? ਦ ਸਪੀਕਰ ਐਲੈਬੋਰੇਟ ਔਨ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਕਰੀਨ ਸ਼ੋ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਪ੍ਰੋਪਰ 8 ਮਿੰਟਸ ਦਾ ਟਾਈਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਲੈਟਸ ਸਟਾਰਟ ਰਾਜੇ। We may have been designed to sleep in a biphasic pattern, meaning one longer bout of sleep at night and then a short afternoon nap during the day, very much like the siesta cultures around the world. But is napping always a good thing? Well, not necessarily. Although we and other scientists have discovered that naps can have benefits for both the brain and for the body, naps can be a double-edged sword. Long naps in the afternoon or in the early evening can just take the edge off your sleepiness. It's a little bit like snacking before your main meal. So if you are struggling with sleep at night, the best advice is not to nap during the day. Instead, build up all of that healthy sleepiness so that you give yourself the best chance of falling asleep easily and then staying asleep soundly across the night. But if you're not struggling with sleep and you can nap regularly during the day, the naps of around 20 minutes taken early in the day can be just fine. ਹਾਂਜੀ ਰਾਜੇ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਮਰੀ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੋ ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕਰੋ ਜੀ। ਦੇਖੋ ਰਾਜੇ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਪੁਆਇੰਟਸ ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਸੀ? ਨੈਪਸ ਬਾਰੇ ਸੀ। ਸਪੀਕਰ ਨੇ ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ? ਨੈਪਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਟੌਪਿਕ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ? ਨੈਪਸ। ਦ ਲੈਕਚਰ ਵਾਜ਼ ਅਬਾਊਟ ਨੈਪਸ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ ਸਪੀਕਰ ਐਲੈਬੋਰੇਟਸ ਔਨ ਆ 5 ਮਿੰਟਸ ਨੈਪ। ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਬੋਲੇ ਰਾਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨੋਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਰਾਜੇ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕੀਵਰਡਸ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਫਰੇਜ਼ਸ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫਰੇਜ਼ਸ ਨਾਲ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਰਾਜੇ ਆਪਣੀ ਗ੍ਰਾਮੈਟਿਕਲ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਸੋ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੋ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ, ਫਿਰ ਚੈੱਕ ਕਰਦੇ ਆ ਰਾਜੇ, ਫਿਰ ਡਾਊਟਸ ਕਲੀਅਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਮੈਮ ਇਹਦੇ ਚ ਵੀ ਕੈਪੀਟਲ ਤੇ ਸਮਾਲ ਲੈਟਰ ਦੇਖਣੇ ਚੈੱਕ ਹੋਣੇ ਆ? ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਹੈ, ਦਾ ਦੀ ਟੀ ਕੈਪੀਟਲ ਹੋਗੀ, ਦਾ ਲੈਕਚਰ ਵਾਜ਼ ਅਬਾਊਟ ਲਿਖ ਕੇ ਫਿਰ ਸਿੰਪਲ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਖੋਗੇ ਸਿੰਪਲ ਵਰਡਸ ਦੇ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਰਾਜੇ ਫੁੱਲ ਸਟਾਪ ਲਗਾ ਕੇ ਫਿਰ ਦਾ ਸਪੀਕਰ, ਫਿਰ ਵੀ ਰਾਜੇ ਟੀ ਕੈਪੀਟਲ, ਫਿਰ ਸਮਾਲ। ਜੇ ਕੋਈ ਕੰਟਰੀ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਨੇਮ ਹੈ ਰਾਜੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਸੇ ਪਰਸਨ ਦਾ ਨੇਮ ਹੈ, ਉਹ ਕੈਪੀਟਲ ਪਾਊਗਾ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਰਾਜੇ ਨੈਪਸ ਵਾਲੇ ਟੌਪਿਕ ਦੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੰਟਰੀ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਨਾਊਨ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੰਪਲ ਵਰਡਸ ਹੀ ਲਿਖਾਂਗੇ ਸ਼ਾਰਟ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਰਾਜੇ ਲੈਬੋਰੇਟਸ ਔਨ, ਨੈਪ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗ, ਆਲਵੇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਰਦਰਮੋਰ ਨੈਪ ਕੈਨ ਬੈਨੀਫਿਟ। We may have been designed to sleep in a biphasic pattern, meaning one longer bout of sleep at night and then a short afternoon nap. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਬੋਲਿਆ ਜੀ, we want to sleep at a biphasic pattern। ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜੇ ਕੀਵਰਡ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਮੇਨ ਤੁਸੀਂ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੱਕ, biphasic pattern। ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਦੇਖਦੇ ਆ। Nap during the day, very much like the siesta cultures around the world. But is napping always a good thing? Well, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਨੈਪਿੰਗ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗ। ਨੈਪਿੰਗ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਲਈ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਨੈਪਿੰਗ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਰਾਜੇ? ਇੱਕ ਝਪਕੀ ਲੈਣਾ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕੁਝ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਰੈਸਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸੌਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਜਸਟ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ? ਰਿਲੈਕਸ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਥੋੜੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਵੀ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਨੈਪਿੰਗ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗ। ਨੈਕਸਟ, not necessarily. Although we and other scientists have discovered that naps can have benefits for both the brain and for the body, ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਨੇ ਕੀ ਡਿਸਕਵਰ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਨੈਪਸ ਹੈਵ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਫॉर ਬੋਥ ਦਾ ਬੋਡੀ ਐਂਡ ਦਾ ਬ੍ਰੇਨ। ਬੋਡੀ ਤੇ ਬ੍ਰੇਨ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਆਪਣੇ ਲਈ ਰਾਜੇ ਇੱਕ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੈ ਇਹਦਾ। ਨੈਕਸਟ, naps can be a double-edged sword. Long naps in the afternoon or in the early evening can just take the edge off your sleepiness. It's a little bit like snacking before your main meal. So if you are struggling with sleep at night, the best advice is not to nap during the day. ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਕਲੀਅਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਪ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਨ ਪੁਆਇੰਟਸ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 2 ਪੁਆਇੰਟਸ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਜੀ। ਪਹਿਲਾ ਪੁਆਇੰਟ ਬਾਇਫੇਸਿਕ ਪੈਟਰਨਸ, ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਫॉर द बॉडी एंड द ब्रेन। नेक्स्ट देखो, instead,
Build up all of that healthy sleepiness so that you give yourself the best chance of falling asleep easily and then staying asleep soundly across the night. But if you're not struggling with sleep and you can nap regularly during the day, the naps of around 20 minutes taken early in the day can be just fine. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਸਟ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਹਤਾ ਯੂ ਨੀਡ ਅ ਨੈਪ ਫॉर 20 ਮਿੰਟਸ ਐਟ ਨਾਈਟ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਣਾ ਸੀ ਜੀ? ਇਹਦੇ ਲਿਖਣ ਦਾ ਵੇ ਰਾਜੇ ਏਦਾਂ ਆਏਗਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਦ ਲੈਕਚਰ ਵਾਸ ਅਬਾਊਟ, ਲੈਕਚਰ ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਸੀਗਾ? ਲੈਕਚਰ ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਸੀ ਜੀ? ਨੈਪਸ ਬਾਰੇ ਸੀ। ਫਿਰ ਸਪੀਕਰ ਨੇ ਕੀ ਕੁਝ ਬੋਲਿਆ ਰਾਜੇ? ਦ ਸਪੀਕਰ ਐਲੈਬੋਰੇਟਸ ਔਨ biphasic pattern बोलिया जी उन्हें। naps have benefits for the body and the brain। naps से दोनों benefits ने body ਲਈ ਵੀ ਤੇ brain ਲਈ ਵੀ। ਫਿਰ ਹੋਰ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਜੀ? the speaker also highlights naps around 20 minutes। naps ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ? 20 ਮਿੰਟ ਦੀਆਂ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਰਾਜੇ ਤੁਹਾਡੇ 25 to 30 ਵਰਡਸ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਰਾਜੇ? ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਇੰਨੀ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਲਿਖਣੀ ਹੈ ਰਾਜੇ, 2 ਲਾਈਨਾਂ ਹੀ ਲਿਖਣੀਆਂ ਜਸਟ ਹਰਬੰਸ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਲੇ ਕਰਦਾ ਜੀ, ਟਰਾਈ ਕਰੋਗੇ? ਹਾਂਜੀ ਮੈਮ। ठीक है, मैं नेक्स्ट प्ले कर दिया, ध्यान नाल करो रजे। Lone करो रजे ने कंप्लीट। ध्यान नाल देखियो टॉपिक कादे बारे है, कादी गल कर रहे हैं। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। loneliness creates a deep psychological wound, one that distorts our perceptions and scrambles our thinking. It makes us believe that those around us care much less than they actually do. It makes us really afraid to reach out, because why set yourself up for rejection and heartache when your heart is already aching more than you can stand? I was in the grips of real loneliness back then, but I was surrounded by people all day, so it never occurred to me. But loneliness is defined purely subjectively. It depends solely on whether you feel emotionally or socially disconnected from those around you. And I did. There is a lot of research on loneliness, and all of it is horrifying. Loneliness won't just make you miserable, it will kill you. I'm not kidding. Chronic loneliness increases your likelihood of an early death by 14%. 14%. Loneliness causes high blood pressure, high cholesterol. It even suppresses the functioning of your immune system, making you vulnerable to all kinds of illnesses and diseases. ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਰਜੇ ਸਾਰਾ ਟੌਪਿਕ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਸੀ? ਲੋਨਲੀਨੈਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਰਹੋਗੇ ਹਨਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਡਿਪਰੈਸ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਆਇੰਟ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲੋਨਲੀਨੈਸ ਕੈਨ ਕਿਲ ਯੂ। ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਨਲੀਨੈਸ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਰਹੋਗੇ, ਇਕੱਲਾ ਬੰਦਾ ਨੂੰ ਮਾਰ ਵੀ ਸਕਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬੋਡੀ ਤੇ ਸਟ੍ਰੈਸ ਹੋ ਸਕਦਾ ਰਜੇ, ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਡਿਸੀਜ਼ਸ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੇਨਲੀ ਪੁਆਇੰਟਸ ਰਜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੱਸੇ ਗਏ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਲਿਖਣਾ ਰਜੇ। ਦ ਲੈਕਚਰ ਵਾਸ ਅਬਾਊਟ ਲੋਨਲੀਨੈਸ, ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਨਲੀਨੈਸ ਲਿਖ ਦੋਗੇ ਜੀ। ਫਿਰ ਦਾ ਸਪੀਕਰ ਐਲੈਬੋਰੇਟ ਔਨ ਲਿਖ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੁਆਇੰਟਸ ਨੋਟ ਕੀਤੇ ਰਜੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕੌਮਾ ਪਾ ਕੇ ਲਿਖ ਦੋਗੇ ਬਸ। ਓਕੇ ਮੈਮ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕੰਪਲੀਟ ਕਰੋ ਜੀ। ਓਕੇ ਮੈਮ। ओके जी, नाउ वी मूव ऑन ऑन लिसनिंग पार्ट सेकंड। लिसनिंग पार्ट सेकंड की आएगा रजे अपने को एमसीक्यू क्वेश्चंस। एमसीक्यू मल्टीपल वाला करांगे रजे। ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਲਟੀਪਲ ਵਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ 네ਗੇਟਿਵ ਮਾਰਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਰਜੇ ਉਹਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ। 네ਗੇਟਿਵ ਮਾਰਕਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣੀ, ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਬਟ ਸਹੀ ਕਰੋ। ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਕੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਸਪੀਕਰ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ। what can we know from this passage? ਅਸੀਂ ਇਸ ਪੈਸੇਜ ਤੋਂ ਕੀ ਜਾਣਾਂਗੇ, ਕੀ ਨੋ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੀ ਜਾਣਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਰਜੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਪੁਆਇੰਟ ਸੁਣਨੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਰਜੇ ਉਹੀ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੋਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਜੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸਹੀ ਇੱਕ ਗਲਤ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਆਪਣੀ 네ਗੇਟਿਵ ਮਾਰਕਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਸੁਣਦਾ ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰੋ ਬਟ ਸਹੀ ਕਰੋ। ਕੈਨ ਆਈ ਸਟਾਰਟ ਇਟ? ਸਟਾਰਟ ਕਰੀਏ ਰਜੇ। Yes, Hello. ma'am. Okay, let's start it. Babies as young as a year and a half old see someone else being treated unfairly. They expect the leader, the parent, or the caregiver in that situation to step in and do something about it. Babies evaluate others constantly. Renee Bayarjon is a psychologist at the University of Illinois. She led the research on babies expecting fairness. When these transgressions occur, babies evaluate parents and other leaders and say, well, you saw this transgression. You know this is not fair. Are you going to do something about it? If you don't, then you are shirking your responsibilities and it makes you less of a leader, less of a parent.
That's right, babies are judging you. Bayer Jean says it seems babies are born with these expectations of what a leader is and how they should behave. The work is in the Proceedings of the National Academy of Sciences. ਹਾਂਜੀ ਰਜੇ ਦੱਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆਨਸਰ ਆਏਗਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਰਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੇਬੀਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਇਦਾਂ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਜੱਜ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਜਿੰਗ ਲੀਡਰਸ ਦੀ ਕੈਪੇਬਿਲਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਹਨਾ। ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਕਿਤੇ ਸੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਨਥਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਅਨਫੇਅਰਨੈਸ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ ਬੇਬੀ ਸੋਚਣਗੇ ਵੀ ਉਹ ਆਪਣੀ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਤੋਂ ਕੀ ਨਹੀਂ ਐਸਕੇਪ। ਠੀਕ ਹੈ, ਗॉट ਇਟ, ਐਨੀ ਡਾਊਟ? नो मैम। ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਜੀ, ਓਕੇ। ਨੈਕਸਟ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਆ ਰਜੇ ਆਪਾਂ MCQ ਸਿੰਗਲ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਸਿੰਗਲ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਰਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਨਸਰ ਹੀ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ। ਦੇਖੋ ਰਜੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, which type of volcano is associated with geysers in Yellowstone National Park? ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਪ ਦੀ ਰਜੇ ਜਿਹੜੀ ਗੀਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੈਸ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਵੋਲਕੈਨੋ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸੁਣਾਂਗੇ ਜੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਰਜੇ ਸਿੰਗਲ ਆਨਸਰ ਆ, ਦੈਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਓਕੇ, ਕੈਨ ਆਈ ਸਟਾਰਟ ਇਟ? यस मैम। Okay, let's start. A volcano is a vent in the earth which erupts when hot liquefied rock or magma moves to the earth's surface, pouring out as lava. The lava may flow out as a liquid, or it may explode from the vent as solid or liquid particles accompanied by superheated gases. Ash and cinders form a cone around the vent. There are several types of volcanoes. The most fluid magmas erupt quietly and flow from the vent to form gently sloping shield volcanoes. The name shield volcano comes from their resemblance to the shields of early Germanic warriors. The lava flows from shield volcanoes are usually only 1 to 10 meters thick, but may extend for great distances from the vent. The volcanoes of Hawaii and Iceland are typical volcanoes of this type. Cinder cone volcanoes are formed when magmas with high gas contents and high viscosity are blown high into the air during an eruption. The magma falls as volcanic bombs, which accumulate around the vent and form steep-sided cones. Calderas, large basin-like depressions, are formed when a violent eruption blows the top off of an existing cone, or when the center of a volcano collapses. One famous caldera covers much of Yellowstone National Park. 600,000 years ago, there was a huge volcanic explosion which devastated the landscape. At the center, there remained only a smoldering caldera, a collapsed crater more than 40 miles wide. Yellowstone's famous geysers and hot springs lie within this giant basin. ਹਾਂਜੀ ਰਜੇ ਦੱਸੋ ਆਨਸਰ। मैम ए और सी ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਚ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਆ। ਰਜੇ ਸਿੰਗਲ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ, ਧਿਆਨ ਨਾਲ। ए मैम। ਏ ਜਸਵਿੰਦਰ। सी मैम। ਸੀ मैम सी ਤੇ ਡੀ ਚ ਡਾਊਟ ਸੀ। ਰਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕਲੀਅਰ ਇੱਕ ਗੈਸ ਦਾ ਨੇਮ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਵੋਲਕੈਨੋ ਦਾ ਨੇਮ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯੈਲੋਸਟੋਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਬੋਲਿਆ ਇਨ ਬਿਟਵੀਨ। मैम रिपीट करिए। ਸੁਣੋ ਜੀ ਦੁਬਾਰਾ। A volcano is a vent in the earth which erupts when hot liquefied rock or magma moves to the earth's surface, pouring out as lava. The lava may flow out as a liquid, or it may explode from the vent as solid or liquid particles accompanied by superheated gases. Ash and cinders form a cone around the vent. There are several types of volcanoes. The most fluid magmas erupt quietly and flow from the vent to form gently sloping shield volcanoes. The name shield volcano comes from their resemblance to the shields of early Germanic warriors. The lava flows from shield volcanoes are usually only 1 to 10 meters thick, but may extend for great distances from the vent. The volcanoes of Hawaii and Iceland are typical volcanoes of this type. Cinder cone volcanoes are formed when magmas with high gas contents and high viscosity are blown high into the air during an eruption. The magma falls as volcanic bombs, which accumulate around the vent and form steep-sided cones. Calderas, large basin-like depressions, are formed when a violent eruption blows the top off of an existing cone, or when the center of a volcano collapses. One famous caldera covers much of Yellowstone National Park.
one most important caldera is found in Yellowstone National Park. ਇੱਥੋਂ ਆਨਸਰ ਆਪਣਾ ਜੇ ਕਲੀਅਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਏਗਾ ਰਾਜੇ A ਵਾਲਾ ਆਨਸਰ ਆਏਗਾ। ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਏਗਾ ਕੈਲਡੇਰਾ। ਪ੍ਰੋਪਰ ਉਹਨਾਂ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੈਲਡੇਰਾ ਕਿੱਥੇ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਯੈਲੋਸਟੋਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਦਾ ਵਰਡਸ ਆਨਸਰ ਇਜ਼ ਹੇਅਰ ਕੈਲਡੇਰਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਰਾਜੇ। ਓਕੇ ਨੈਕਸਟ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰਾਜੇ ਆਪਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀ ਆਏਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਸਿਲੈਕਟ ਮਿਸਿੰਗ ਵਰਡ। ਸਿਲੈਕਟ ਮਿਸਿੰਗ ਦੇ ਵਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਰਾਜੇ ਆਪਾਂ ਸਿੰਪਲ ਵਰਡਸ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੀ ਸਪੀਕਰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਕਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਹੈ ਰਾਜੇ ਜਿਹੜਾ ਬੀਪ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਪਲੇਸ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਆਨਸਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਰਾਜੇ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ। ਓਕੇ ਜੀ ਕੈਨ ਆਈ ਸਟਾਰਟ ਇਟ? Yes. ਓਕੇ ਜੀ ਮੈਮ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰਿਓ। The word science comes from a Latin ਹਾਂਜੀ ਮੈਮ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰਿਓ ਸਿਲੈਕਟ ਮਿਸਿੰਗ ਵਰਡ ਦਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਜੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਡੀਓ ਸੁਣਨੀ ਆ ਆਡੀਓ ਸੁਣ ਕੇ ਲਾਸਟ ਤੇ ਰਜੇ ਇੱਕ ਵਰਡ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬੀਪ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਪਲੇਸ ਹੁੰਦਾ। ਰਿਪਲੇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹ ਆਪਾਂ ਲਾਈਨ ਬੋਲਦੇ ਬੋਲਦੇ ਇੱਕ ਵਰਡ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਲਾਈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰਨਾ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਵਰਡ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਪੀਕਰ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛੱਡੀ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਚ ਕਰੋ। ਓਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰਾ ਸੁਣਨਾ ਪਊਗਾ ਰਜੇ ਸਟਾਰਟ। ਹਾਂਜੀ। The word science comes from a Latin verb meaning to know. Science is a way of knowing. It emerges from our curiosity about ourselves and our world. Striving to understand is one of our basic drives. Who are scientists? Scientists are people who ask questions about nature and who believe that these questions can be answered. Scientists are explorers who are passionate about dash ਕਾਦੇ ਬਾਰੇ ਪੈਸ਼ਨੇਟ ਹੋਣਗੇ ਜੀ ਹਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਕਾਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਥ ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਥਮੈਟੀਸ਼ੀਅਨ ਬੋਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਜੇ ਮੈਥ ਆਨਸਰ ਲਗਾ ਦੇਣਾ ਸੀ। ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਸਪੇਸ ਵਰਡ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਬਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਟੈਲੀਸਕੋਪ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਹਿਊਮੈਨਿਟੀ ਮਾਨਵਤਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਤਾਂ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਏਗਾ ਰਾਜੇ ਦਾ ਆਨਸਰ ਡਿਸਕਵਰੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਮੇਨਲੀ ਹਾਂਜੀ। ਸਾਇੰਟਿਸਟ ਦੀ ਡਿਸਕਵਰੀ ਦੀ ਗੱਲ। ਏਦਾਂ ਆਨਸਰ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਜੀ। ਓਕੇ ਜੀ ਨੈਕਸਟ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰਾਜੇ ਆਪਾਂ ਹਾਈਲਾਈਟ ਇਨਕਰੈਕਟ ਵਰਡਸ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵਰਡਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗਲਤ ਪ੍ਰੋਨਾਉਂਸ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਜੀ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਆ ਰਾਜੇ ਫਾਈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਰਾਜੇ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਨਾਲ Yes. ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। Some interesting electrical activity in the clouds of ash drifting around Europe as a result of that Icelandic volcano. Models predicted that electrical charge should be limited to the top and bottom of any ash plume, which is often the site of spectacular lightning. But info obtained by a weather balloon found significant electrical charge within the plume, and that such charge was being generated within the plume. It wasn't a remnant of the energy of the volcanic eruption or a result of any local weather events. Interactions among ash particles seem to be constantly renewing the charge. The finding appears in the journal Environmental Research Letters and is the first peer-reviewed research related to the April volcano eruption. The study authors note that charging can change the way the particles clump and how they interact with rain. The practical reason for understanding the electrical nature of ash plumes is that they can interfere with aircraft radio communication, and if any charged ash infiltrates a plane, it could be an electrostatic hazard to the plane's systems and to the plane's passengers. ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਰਾਜੇ ਕੋਈ ਵਰਡ ਮਿਸ ਹੋਇਆ ਜੀ ਨਹੀਂ। ਸੀਜ਼ਰਿੰਗ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਫਿਰ ਜਿਓ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਨੂੰ ਰਾਜੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਇੰਡੀਲੀਬਲੀ ਨੂੰ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਲੈਟਿਸ ਨੂੰ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨਸ ਪਿਓਰ ਨੂੰ ਪੀਅਰ ਰਿਵਿਊਡ ਹੈਡ ਫਰਸਟ ਨੂੰ ਰਿਸਰਚ ਐਂਡ ਡੌਕਿੰਗ ਨੂੰ ਚਾਰਜ। ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ ਜੀ? ਐਨੀ ਡਾਊਟ ਇਨ ਦਿਸ ਕੁਐਸਚਨ? No, ma'am. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਓਕੇ ਜੀ।